Ber tutwal Palari, apwoyo ludito ma megwa ma gitye kany. An atye ka dwoko lokka bot dano ma tye ka winyo redio kenyo wan macalo Acholi. Acholi ka wangeyo gin ma wamito ma wayubbe penyone yot. An wuneno an abedo eni an adongo dongo ma angeyo angiyo penyo jami i yo me mwolo oweko nen calo pe tye opic pa ngate mo keken i Uganda ni ma donyone ngaya pien kingeyo mwolona pien adwongo maber. Acholi wan oyubbe nining me jolo tela pa APG manyen eni? Pud wayubbe ki wic macon-ni, kece wayubbe me jolo latin lakere ma in aye bikonyo i ticce, ikonyo dongone. Penye kekeni Neni con the late Walter Kano Cwara Odoc waco ni ke penye kekeni ngo ma in ibitimo pi Acholi ma peya ipenyo ni ngati otimo ngo. Pienne ni wan ni wangeyo ka ma peko tye wan aye watye ka fueling cato ngom, wan aye watye ka kano balalo i kin gangi wa kenyo en wan acel-li aye watye ka nyuto ka ka ma bunga tye iye ci tong makar tong ki kany eni ngom pa kwara ngat obitimo iye gin mo peke. Ento ka odugo elele ci ni lutela oling oko. Wan bene watye ki lok ma omyero watiyu iye wek olo to tic ma meggi obed tye ma kore nen. Con ca-ni ma gitye ka dange pi kuc-ci, wun bene onongo wutye ka dange ni wamito kuc. Ci kombeddi-ni wun wutye ki wan Acholi watye ka dange ni ngo? Wek lutela ma megwa gucit gudange ka meno. Apwoyo lugo cim ma gudange kun giwaco ni kinen lok kom ceng muryeny kikel kodi con, kinen lok kom gudi, kinen lok kom ot yat, kinen lok kom kwan. Meno aye Acholi ma wangeyo-ni. An apwoyo. Kakare apwoyo matek adada.